Du kaust soo väl Bläda losrieten aus waut du west. Un du kaust de Goades voll Bloomen aufplekjen. Dank die, Jesus, fa hia met ons sennen vondoag un fa ons goot sennen. Wie danken die soo sea, Jesus, daut du ons latst dit zelebrieren. Wie weeten, väle von onse Breeda un Sestren rom de Welt, dee haben nich daut Väarajcht, soo aus wie haben. Un wie wellen daut nich selfstvestentlich nämen. Wie sent soo dankboa fa waut du ons jefst un waut wie aule Dach haben. Dis Morjes bäd ekj, daut dien Wuat besondasch woat tus woaren en jieda eene von onse Hoaten, dee von ons waut hia sent, dee waut doa horchen, un daut dien Nomen woat huach, huach oppjehowen woaren, wiels du best daut wieet. En Jesus sien Nomen. Amen. Wäa von junt, aus jie kjlanda wieren, sent doa dree Stekj, waut du wellen, de dree von de schmockste von junt, waut du wudden wellen väaren komen? Ekj hab hia dree Bloomen. Jlikj soo. Wäa von junt, aus jie kjlanda wieren, dan wudd jie irjentwua hucken. Un ekj weet, daut es Plietsch, jie wudden daut jeweenlich nich sajen, oba dan wudd jie irjentwua setten, dan wudd jie sajen: "Dee jleicht mie. Dee jleicht mie nich. Dee jleicht mie. Un dee jleicht mie nich." Híjole, woo väl bliewen doa nu noch? Dee jleicht mie. Woo väl von junt deeden daut, wan jie kjlanda wieren? Aul dee von junt, waut nu de Henj opphäwen, jie kjennen no däm hia aunkomen, dan woa wie noch fa junt bäden. Jie jleewen, jie woaren junt befrieen kjennen, soo daut, nich? Hab jie mol aul jedocht, un dee von ons, waut sikj han kunt befrieen, dee weet nich, wuarom daut soo väl jejlekjt haft, nich? Hab jie mol aul jedocht, woo kluak daut es, daut wie soone Mythos ooda soone Myths jleewen? Daut daut doano, woo daut latste Blaut hia woat aun sennen, doano woat de Persoon die leewen ooda nich. Doano well dee die ooda well dee die nich. Nu, wie wellen nich loten Bloomen Entscheidungen moaken fa ons Läwen ooda fa onse Tookunft ooda fa ons befriedet Läwen. Oba wie han een Dinkj en onse Welt vondoag, waut väl schlemma es aus vesieekjen to befrieen derch ons dit Jlekj. Weetst, waut daut es? Een gaunzen Dach äwa, een gaunzen Moonat äwa, een gaunzet Joa, een Joa no daut aundre Joa setten un emma sajen: "Gott leeft mie, Gott leeft mie nich. Gott leeft mie, Gott leeft mie nich." Un doano woat daut waut utkomen en dien Läwen, doano waut von Blaut du hast losjerät, doano waut von de Bloom du enne Haunt hast, daut bestemt aun, aus Gott die leeft ooda aus dee die schlajcht lieden kaun. Nu, ekj well nich moaken de Henj opphäwen, oba doa sent weinje von junt, waut daut nich jedonen han. Un ekj sie mie secha. Jie han veleicht nich met eene Bloom jesäten, oba jie han en jun Läwen jehuckt un jewundat un jeduat, aus Gott junt werkjlich jleicht, soo aus jie sent. Irjentwua en ons Läwen, doa ha wie loten Omstend ooda Dinja ooda Sind ooda de Dinja, waut wie doonen ooda nich doonen, loten bestemmen, aus Gott ons opp ieescht leeft ooda aus dee nich deit. Un ekj kaun daut schlajcht vedroagen, wan ekj met Menschen mie dol sat un dee sajen to mie: "Ekj weet nich, aus Gott mie jleicht, wiels ekj hab dit jedonen. Ekj weet nich, aus Gott mie woat jleichen, wan ekj woa jant doonen, ooda aus dee woat dolla jleichen." Ekj kaun daut schlajcht vedroagen, wan ekj mie met junge Menschen dol sat, waut sikj doa wellen deepen loten, un wan ekj dee froag: "Woo sea jleicht Gott die?" Un dan sajcht dee: "Dan mott ekj een Stekj denkjen un sajen, waut hab ekj jistren jedonen?" Ooda dee woagen sikj nich deepen to loten, wiels dee jleewen nich, daut dee daut woaren moaken. Un wan ekj froag: "Waut woascht du nich moaken?" "Na, soo to läwen aus Gott well han ekj saul." Un dan froag ekj: "Soo waut woat dan passieren, wan du nich woascht soo läwen aus Gott daut krakjt well?" "Well, dan weet ekj nich, aus daut aula fa nuscht es, waut ekj jedonen hab." Wie sent goanich wiet auf doavon, daut wie krakjt weeten von waut dee nu krakjt vetalt, nich? Because wie loten Gott siene Leew, woo sea Gott ons jleicht, bestemmen aun waut wie jedonen han ooda nich jedonen han en ons Läwen. Nu, ekj weet, du kaust meist nich eene Städ finjen, du kaust meist nich Christen finjen, wua dee daut nich woaren soo daut erkjlären to die. Un daut es een jefäadlichet Wajch toom, jefäadliche Städ toom sennen, wan du jleefst, daut Gott jleicht die, dee leeft die, doano aus waut du jedonen hast, ooda doano waut diene Omstend sent. Wie vetalden twee Sindach trigj, no, ekj jleew, väaje Sindach, jo, väaje Sindach vetald wie von eefach goode Norecht. Un ekj well waut to junt sajen, wie kjennen nich goode Norecht enne Welt nenbrinjen, wan ekj un du nich goode Norecht han. Un wie woaren niemols goode Norecht han, wan dit onse Norecht es. Deit dee ooda deit dee nich? Well dee mie ooda well dee mie nich? Woo kaust du een Mensch goode Norecht vespräakjen, wan du nich mol weetst, aus Gott die jleicht, wan du nich mol weetst, aus Gott die äwahaupt jleicht? Wan, see, daut es emma doa uk goode Norecht. Ekj wia gaunz kort met eene Persoon toop un dee haud sikj kort bekjieet un een schwoaret Läwen jehaut, un aus dee sikj sien Läwen no Jesus haud hanjejäft, dan saut ekj äwa een Desch met dise Persoon, ekj spazieed han un trigj äwa Läwen un äwa aule Sorten, dee haud sea väl Froagen, daut wia, dee haud ver däm nich sea väl de Bibel jeläst. Soo, dan vetal ekj met dän un proow dän Moot to spräakjen. Un jiedet Mol dan, wan ekj wudd irjentwaut froagen, dan sajcht dee: "Well, ekj weet nich, aus Gott mie jleicht, wan ekj hab dit jedonen. Ekj weet nich, aus", un dee wudd daut äwa un äwa, mau eemol säd ekj to dän, un ekj wist goanich, waut ekj met dän sull, wiels dee wia bloos doa, wua dee nich jeneiw wist, aus Gott dän jleicht ooda nich. Mau eemol neem ekj de Bibel un laus ekj bloos, mau ekj laus äwa woo groot Gott siene Leew es fa aule Menschen. Un dee kroop dee meist äwa een Desch, toom utfinjen, wua ekj daut läsen deed. Un ekj doo nich äwadriewen, dee lang doa äwa, un dee kroop dee meist äwa, wäajen dee wull mol seenen, wua, dan fruach dee: "Wua deist du daut läsen?" Dan säd ekj: "Enne Bibel." "En de Bibel, waut ekj hab?" Ekj säd: "En de Bibel, waut du hast." Doa es soo sea, sea, sea väl goode Norecht enne Bibel benn, daut Gott jleicht die, oba wie Menschen, wie han daut weinich jehieet, daut Gott mie jleicht, besondasch, besondasch, wan du hast oppjemest, besondasch, wan du hast irjentwaut jedonen, waut du sea goot wist, du sust nich doonen, besondasch, wan du daut äwa un äwa un äwa un äwa un wada un wada jedonen hast, dan ha wie eene schwoare Tiet to jleewen, aus Gott ons jleichen deit. Un waut mie jankat to doonen vondoag zemorjes, ekj well junt no mien bastet Vestentnis nu vesieekjen, dän Trubbel to wiesen, wuarom wie soo daut doonen. Un ekj well junt Gott opp een Wajch väamolen, soo aus väle Menschen ons dän han väajemolt, ooda Gott vesieekjen opp een Wajch väatomolen, soo aus wie dän goot mäajlich daut mieeschte Mol jehieet ooda jeseenen han. Un väle Menschen woaren Gott soo dit erkjlären. Dee woaren sajen, Gott es, un wan du een Mensch frajchst, waut es Gott ooda wäa es Gott, waut es de Auntwuat, waut dee jäwen? Un dee han väle Auntwuaten, han dee nich? Ekj docht, vondoag well ekj uk Koffe, wan jie kjennen Koffe drinkjen, dän Tiet, wan jie en Oolen sent. Wan jie woaren stell sennen, dan well ekj bloos Koffe drinkjen. Waut sajen Menschen, wan du dee frajchst, wäa Gott es? Un doa es eene gaunze Rieej von Dinja, waut Menschen to die sajen kjennen, wiels eenjemol woaren dee sajen, daut Gott es jnodenvoll. Gott es een jnädja Gott. Ekj well nich mea Henj opphäwen, oba wäa von junt jleeft, daut es soo? Gott es een Gott voll von Jnod. Gott es een oajalicha Gott. Woo väl von junt jleewen, daut daut es soo? Wiels de Bibel, dee rät von Gott sien heilja Oaja. Soo, Gott es een sea leeftolja Gott, een jnodenvolla Gott, oba es uk een sea oajalicha Gott. Gott es iernst. Es Gott iernst? Ooda Gott es boamhoatich ooda dee haft mercy, dee kjemmat sikj om Menschen, dee besorcht sikj om Menschen. Gott es heilich. Okay? Ooda Gott es leeftolich. Ooda Gott es jerajcht. Wäa weet, daut Gott jerajcht es? Un soo wieda. Wie han hundade Dinja, waut wie kjennen Gott moaken sennen. Du brukst de Bibel bloos eemol de Lenj läsen, dan kaust du aul dee Dinja doa en dise Box nenstoppen un sajen, dit es wäa Gott es. Nu, ekj well junt sajen, waut de Trubbel es met disen Wajch von Gott seenen. Un de Trubbel es sea, sea eefach. Numma eent es, wan dit es, wäa Gott es, dan woascht du kjeenmol Gott lieren vetruen un kjeenmol weeten, waut Gott näakjste opp es aun die. Because wan du vondoag hast rajcht jehaundelt, dan woat Gott die vondoag leewen. Wan du morjen hast orrajcht behaundelt, dan weetst du nich, wua du steist, wiels Gott woat die nich jleichen. Wan Gott eemol leeftolich es un näakjstet Mol oajalich es. Wan Gott eemol oaja es un eemol leew es, dan kaust du die niemols opp Gott veloten, because du weetst nich, om waut du daut näakjste best. Un wie weeten aula, waut dän Dach, wua wie em Himmel sent, woa wie nich jerajcht läwen. Wist jie daut? To de Filippa sajcht Paulus, Jesus kjemmat sikj doaraun, om daut Woakj foadich moaken, waut hee haft aunjefongen. Wie sent nich sea heilje Menschen en däm Wajch, woo wie läwen doonen. Soo daut meent, du woascht kjeenmol weeten, aus Gott die morjen woat schlajcht lieden kjennen, ooda vondoag aul. Daut es een Trubbel doamet. De tweede Trubbel, waut wie haben met Gott, es dit vestonen, es sea eefach, daut du deist Gott sien Charakta kontrollieren. Wan du kaust Gott endren, dän sien Charakta, dän sien Hoat endren, woo doll ooda woo leeftolich dee saul sennen, met woo du die oppstalen deist, because daut es waut wie doonen, wan wie Gott dit vestonen. Wan ekj mie domm oppstal, dan woat Gott doll sennen. Wan ekj mie goot oppstal, dan woat Gott leeftolich sennen. Du stalst die aus een Gott äwa Gott. Du kaust Gott kontrollieren. Du kaust Gott moaken sennen, waut nich bloos doonen, oba moaken sennen, wäa hee es, wan Gott dit es. Kom jie met waut ekj saj? Daut es een jefäadlicha Wajch, om no Gott kjikjen. Un soo dit woaren de mieeschte relijeese Menschen Gott väastalen. Un waut de goode Norecht es, daut Jesus es deselwja jistren, vondoag un en aule Eewichkjeit. Du woascht die nich endren, du kaust die nich endren. Gott es, wäa hee es. Nu, ekj well junt Gott opp eenen aundren Wajch väamolen. Un ekj well junt sajen, wuarom ekj daut doo. Ekj jleew, de Bibel von väaren bat hinjen sajcht ons daut, Gott es Leew. Un Gott es vellich un heilich Leew. Daut Wuat heilich, by the way, holy, daut meent nich bloos rein, sinnloos un apoat jesat fa een besondren Zwakj. Daut meent nich bloos een Staut. Daut Wuat heilich meent eefach vollkomen. Daut meent bloos voll ooda gaunz, doa jeit nuscht to doonen. Soo Gott es vellich, heilich Leew. Dit es wäa Gott es. Dit, un dit es orrajchte Sproak, wan ekj daut soo dit bruck, oba wie motten sajen, von dit es Gott toopjestalt. Wie weeten, Gott es nich toopjestalt, wäajen kjeena haft dän jemoakt, oba dit es von waut Gott sikj toop helt. Dit soo to sajen, dän sien DNA ooda dän sien Bloot. Wan du kaust, waut sajcht opp dien driver license? Waut fa een blood type best du? Du best A negativ ooda A positiv ooda dien tipo de sangre. Hast du mol jekjikjt? Wan Gott die wudd siene driver license wiesen, doa wudd bloos sennen, Gott sien tipo de sangre es bloos Leew. Daut es von waut hee jemoakt es, wan du daut wurscht rutnämen, dan wudd Gott nich existieren, wan du daut irjentwua wurscht toodonen, dan wudd Gott nich Gott sennen, wiels dit es wäa hee es. Vellich, heilje Leew. Woo Gott sikj utspräakjen deit, daut es veschieden. Woo Gott sikj derch siene Leew utspräakjen deit, ooda benämen, nich benämen, oba waut hee deit, daut es eene gaunz aundre Sach. Un doa kjenn wie sajen, daut Gott, dee sprakjt sikj ut derch siene Jnod. Oba de Uasoak, wuarom dee jnädich es to Menschen, es, wiels dän siene Leew drift dän toom jnädich sennen to Menschen. Vestoh jie dän Unjascheet? Wie weeten, daut Gott es kraftvoll un dee sprakjt sikj ut derch de jratste Krauft, waut wie jemols jeseenen haben. Oba de Uasoak, wuarom dee sikj utspräakjen deit derch siene Krauft, es, wiels dee es een vellich leewenda Gott. Gott es, ooda dee sprakjt sikj ut derch sien Erboarmen. Un de Uasoak, wuarom dee sikj utsprakjt derch sien Erboarmen, wiels hee es vellich Leew, un doawäajen sprakjt hee sikj ut derch Erboarmen. Wie weeten, Gott es jerajcht, ooda dee sprakjt sikj ut derch siene Jerajchtichkjeit. Oba kaun ekj junt eene Froag froagen? Deit Gott sikj emma utspräakjen derch Jerajchtichkjeit? Emma? Es Gott emma just? Soo, aus Jesus aum Kjriez jinkj, fa diene un fa miene Sind to stoawen, wia daut just? Wia daut justo? Un ekj well junt loten de Auntwuat beauntwuaden. Oba wan ekj mie ha de Sind un de Strof vedeent un Jesus daut fa mie betolen deed, aum Kjriez, aula betolen deed, es daut justo? Soo, dan wudd jie sajen, veleicht deit Gott sikj nich emma jerajcht utspräakjen, deit hee? Oba de Uasoak, wuarom dee sikj eenjemol nich justo es met Dinja, es because dee leeft die. Dee deit daut emma derch siene Leew. Waut emma dee deit, woo emma dee acten deit, waut emma dee deit, daut deit dee emma, wiels es vellich eene volkomne Leew. Nu, wie weeten sea goot, daut Gott es, ooda Gott deit derch sien Rejieren un derch sien Oaja, because doa sent Varschen, waut doa sajen Oaja, nich? Un väl Menschen sajen, soo, wan Gott Leew es, waut dan met de Varschen, waut doa von Oaja räden? Waut von Oaja meenst du? Dän Oaja, waut em Oolen Testament aul von rät, waut een kjlien Stekj aunhelt, oba siene Leew blift fa emma un fa emma? Waut von Leew rätst du von? Nu, lot mie junt sajen, waut ekj jleew, wan de Bibel rät von Gott sien heilja Oaja ooda jerajchta Oaja. Ekj jleich daut sea un daut treest mie, because ekj weet, daut Gott woat dit Läwen nich soo loten, aus waut daut es, wua Onjerajchtichkjeit kaun siene Kjinja domm doonen. Ekj weet, daut Gott woat doa waut met doonen. Derch siene Leew, waut am driewen deit, woat hee doa waut met doonen, dee deit doa waut met, daut dit Läwen nich fa emma woat soo sennen, aus et sent. Krakjt soo goot aus du waut met daut Läwen deist met diene Kjinja, wan, saul ekj bloos mol driest sennen, ekj oaja mie. Ekj oaja mie, daut doa soo väl beese Dinja sent vondoag fa onse junge Menschen. Ekj oaja mie, daut doa Pornography es. Ekj oaja mie, daut aule dise Dinja doa sent. Oba ekj oaja mie nich, daut miene Kjinja miene Kjinja sent, ooda daut ekj bruk nich opp dee bowen rom doonen un sajen, jie sent de Trubbel fa aul dit. Waut ekj proow to sajen es, daut Gott deit waut derch sien Oaja, wäajen dän siene Leew drift dän, oba dee oajat sikj uk äwa siene Kjinja. Un daut es, wua wie ons eenjemol derchenaunda foaren un sajen, daut dise aule Dinja, waut Gott nich es, oba dee deit dee wäajen siene Leew, daut es, wäa Gott es. Nu, wie motten dee twee Dinja utenaunda scheiden. Wäa Gott es un waut Gott deit, ooda siene Iejenschoften, waut Gott brukt derch siene Leew. Un mie jankat junt, daut es dit to sajen. Wan du woascht dit jleewen, daut ieeschte Bilt, waut ekj junt väaspälen deed. Wan du woascht jleewen, daut Gott es oajalich un Gott es leeftolich un Gott es iernst un Gott es heilich, eemol soo un eemol soo un eemol soo, ooda waut, ooda aules en eene selwje Box, dan woascht du uk soo daut läwen, hast mol jedocht? Een Dach woascht du die beesren äwa diene Kjinja, wiels daut du best bloos oajalich äwa diene Kjinja. Näakjsten Dach woascht du dee leewen. Diene Fru ooda dien Maun, een Dach woascht du dee met aule schlajcht lieden kjennen, waut du hast. Näakjstet Mol woascht du dee von Hoaten leewen. Es daut, wäa wie sent? Aus Gott siene Bilddräaja opp dise Welt, es daut, wäa wie sullen sennen? Nu, wan jie 1. Korinta 13 läsen, dan weet jie, wie komen doa met foadich. Because Paulus sajcht ons gaunz kort, es dit, hee sajcht, du kaust aul dien Jelt to de Oame jäwen, oba wan du nich Leew deist, ooda daut nich Leew deist, dan hast du nuscht jedonen. Dee moakt daut simpel. Soo aus dee stalt doa een Numma von eene Billion väa, du kaust aules doonen, oba du hast nich Leew doatoo, dan equalt daut nuscht, daut es zero hinja, daut es nuscht. Ooda du kaust die soo aus een Märtyra loten vebrennen, un du daut nich ut Leew deist, dan hast du nuscht jedonen. See, Gott kaun nich aundasch funktionieren aus derch Leew. Un du un ekj kjennen uk nich aundasch funktionieren aus siene Kjinja, aus aules, waut wie doonen, waut wie derch Leew doonen. Bloos daut Dinkj es, wan wie derch Leew acten doonen, dan woa wie eenjemol sea, sea iernst sennen. Näakjstet Mol woa wie butajeweenlich sea dit sennen ooda daut sennen. Oba dan kjenn wie ons opp veloten, daut aules, waut wie doonen, daut wie, ekj un miene Fru sent emma wada to soo dit, wan Couples sikj väl jachten doonen. Un dee haben sikj daut Rad aul soo utjefoaren, daut dee jachten bloos emma, un wan jie doa bennen sent, dan horcht jie no, waut ekj well sajen. Daut es sea schwoa, daut Rad rut to komen, wua jie emma jachten, jachten, jachten. De eensje Rot, waut ekj aun hab to soone Couples es, doot mol seenen, waut jie, aus jie noch eene Leew haben fa jun aundren. Un dee woaren meist mol sajen, jo, because wan eena von dee wudd stoawen, dee wudd sea domm gonen, dee jlikjen dee noch jenuach, daut dee wellen met dee toop sennen. Dan saj wie, wuarom wurscht nich de Leew, dis overarching plan, ooda waut jie sent, loten rejieren, un daut niemols vejäten. Kjikj, en waut fa een kjlienen Konflikt jie nenkomen, lot daut mol doa äwa sennen, daut jie noch emma goot sent, jie leewen junt. Dan woaren aul dise Kjlienichkjeiten nich mea de Punkt woaren, wua jie doa rutkomen. Un krakjt soo schauft Gott, krakjt soo saul wie schaufen. Un ekj proow daut bloos kloa to moaken, daut wie kjennen nich aundasch funktionieren, aus daut Leew ons driewen deit. Oba noch väl weinja kaun Gott, wiels dee haft ons daut jejäft, dee haft ons nie jebuaren, derch dän sent wie jekomen, dee schauft, dee kaun nich aundasch schaufen aus dit. Nu, dit moakt een Unjascheet, wan du Gott woascht aunseenen, nodäm daut du vondoag hast jedonen, waut du hast jedonen, nodäm daut du morjen woascht doonen, waut du, entwäda goot ooda schlajcht, dan met eemol, dan moakt daut goanich soon grooten Unjascheet. Nu pauss opp, waut ekj well sajen, dee väle Menschen sajen, soo, dan bruck wie nu goanich Goodet doonen, ekj vetal nich mol von daut. Ekj vetal bloos von, waut deist du, ooda waut deist du nich, daut Gott die saul goot sennen, daut Gott die saul leewen. Un daut dän siene Leew bloos woat en dien Läwen tus sennen, soo aus dee saul sennen. Nu, mie ekj junt gaunz kort eene Jeschicht vetalen, un dise Jeschicht kjan jie sea goot, oba, un doawäajen well ekj dee kort moaken, oba jie kjanen de Jeschicht en Lukas 15, nich? Wan jie de Bibel han, ekj well junt Moot moaken, dreit mol han. Lot mie junt wiesen, waut ekj doamet meen. En Lukas 15, un de Jeschichten, waut jie gaunz baste kjanen, daut sent eenjemol de baste, wiels wie han daut Juice doabennen vejäten, ooda daut Wichtje doabennen vejäten, wiels wie jleewen, wie kjanen dise Jeschichten goot. Wan jie de Bibel en de Haunt, dan kjikj mol no Lukas 15. Lukas 15, doa hab wie eene Jeschicht, waut Jesus een Dach vetalen deed, un dee sajcht, doa wia een Voda, dee haud twee Benjels. Voda, dee haud twee Benjels, un een von dee wia een Dom, un de aundra wia noch een Dom, nich? Daut es basically waut et wia, oba daut sajcht doa, daut de Voda haud twee Junges, un dan sajcht et en Varsch 12, daut sajcht, un de Jinjsta säd, un waut ekj well han, es, jie sellen Gott sien Hoat seenen en dise Jeschicht. Daut sajcht, de Jinjsta säd to sien Voda: Voda, jeff mie mien Poat. Soo aus wan de Jung een Poat haud, daut wia goanich dän sien Poat, wiels de Voda wia noch nich doot. De Jung haud kjeen Oafgoot, wäajen de Voda läwd noch. Hee sajcht: Jeff mie mien Poat von daut Oafgoot, daut mie traft. Un dan sajcht et, un de Voda deeld an sient, nich dän Jung sient, oba sien Goot en. De beid Junges. Kaun ekj gaunz kort eemol froagen, deed de Voda jerajcht haundlen? Ekj hab am met no Hus jenomen toom kjeiwen. Soo, de Voda, dee jeef an daut Oafgoot, waut an nich trafen deed. Wäajen de Voda läwd noch. Oba dee jeef dän daut, nu, ekj well junt een Dinkj sajen. Dis Voda, dee haud noch niemols, niemols, niemols waut jedonen buta Leew. Un de Uasoak, wuarom ekj daut weet, es because daut repräsentieet Gott, daut es Gott, wäm Jesus hia prooft sien Hoat to wiesen. Soo, dee jeef de Junges daut Oafgoot, dan sajcht et en Varsch 13, daut dieed uk nich lang, dan pakt de Jinjsta sikj aules toop un reist wiet auf, wiet von Hus, ooda von Hus, en een framdet Launt, un doa vemachelt hee sien Goot derch sien willet Läwen. Soo, jie kjanen de Jeschicht, daut de Benjel, dee nemt aules, dee jleicht daut, waut de Voda haft, dolla aus dän Voda selfst. Dee nemt aules toop un dee reist wiet, wiet wajch. Un ekj well nich aules läsen, jie kjennen daut well läsen, ooda jie kjennen daut met no Hus nämen, june small groups derchdraschen, oba gaunz kort de Jeschicht. De Jung, dee befinjt sikj en eene sea domme Loag, dee kjemt Hungaschnoot un dee kjemt een Schwien hacken aun, wäajen dee haft nich to äten, un mott dee Schwien heeden, un fa de Juden Schwien wia waut sea domet, daut wia waut onrein jeistlich. Un soo, doa must dee mank daut Schwienschiet sennen un daut äten, waut de Schwien nich oppkjrieen. Jie weeten de Jeschicht. Un dan sajcht et doa, daut dan met eemol dan kjemt de Jung to Besennunk, Varsch 17, daut sajcht: Oba aus hee to Besennunk kjeem, säd hee to sikj selfst. Nu haft hee eene Meeting met sikj selfst, doa em Schwienhack. Dan sajcht hee: Woo väl jemeede Oabeida haft mien Voda, dee jenuach Broot toom Äten haben, un ekj mott hia von Hunga omkomen. Däm felt daut bie, woo daut ieescht emol wia dicht bie Daddy. Nu moakj, dit es een Bilt von Gott. Jetrant sennen von Gott es nich daut baste Läwen. Krakjt nu, wäa du best ooda wua du best. Soo, dee woat daut hia met eemol en, daut jetrant sennen von sien Voda es nich daut baste Läwen. Un däm felt daut bie, daut ekj sie de Sän, sajcht hee, de Oabeida, dee haben daut bäta aus waut ekj hab, ekj mott hungren un dee haben toom äwaloten. Soo, dee haft doa dis Moment met sikj selfst. Un daut es een Dinkj, waut dis Jung haft vejäten. Un daut es krakjt daut Dinkj, waut du un ekj de gaunz mieeschte Mol vejäten aus Christen. Un daut es, wie haben, dis Jung wist, daut hee haud een gooden Voda. Because dee haud noch kjeenmol jeseenen, eent waut doamet doonen. De Jung wist daut, dee kjand sien Voda. Oba dee haud een Dinkj vejäten, daut es, woo goot de Voda wia. De Jung haud vejäten, waut du un ekj foaken vejäten doonen, daut wie haben een gooden Gott, oba woo goot es dee werkjlich? Waut mott ekj doonen, daut dee mie nich mea woat jlikjen? Un soo dis Jung haud doamet jedonen, right? Un soo daut näakjste, waut dee deed, dee moakt sikj siene Wensch, daut sajcht en Varsch 18, soo steit. Wada, dee haft hia noch emol de Meeting met sikj selfst un sajcht: Ekj woa mie oppmoaken, no mienen Voda gonen un to am sajen: Voda, ekj hab jäajen dän Himmel un jäajen die jesindicht, un sie daut nich mea wieet, dien Sän to heeten. Lot mie eena von diene aunjenomne Oabeida sennen. Soo dee moakt daut sea heilich hia, right? Moakj jie, daut de Jung, dee well hia noch nich mol dän Voda siene Oarms? Daut sajcht nuscht, woo sea dee dän Voda jlikjen deit. Dee well oba daut, waut de Voda haft. Un soo, dee haft eene Meeting met sikj selfst un dee moakt sikj siene Wensch opp, waut dee well toom Voda sajen. Un dee moakt daut soo fein hia. Dee sajcht: Sorry, oba ekj hab jäajen Gott jesindicht, ekj hab jäajen die jesindicht, du brukst mie goanich mea aun. Dee prooft daut soo schmock to moaken, aus dee kaun. Un ekj weet nich du, oba ekj jleew, dee eewd dän gaunzen Wajch no Hus, von wua dee loosjinkj bat wua dee tus wia, wäajen dee wull daut rajcht sajen. Dis Jung, daut wia soona, dee docht, Dinja musten perfekt sennen, dee musten rajcht sennen. Un soo, daut sajcht en Varsch 20, soo steit, daut sajcht: Un hee jinkj doaropp loos un kjeem no sienen Voda. Wuaropp jinkj hee loos? Waut hee sajen wudd un woo daut wudd tus sennen. Dis Jung, dee haud een Dinkj vejäten. Woo wiet un woo lang un woo huach un woo breet däm Voda siene Leew wia. Soo, dee kjemt no Hus met dit en siene Jedanken, waut hee well sajen. Un dan sajcht et dus dit, aus de Voda, daut sajcht, un sien Voda sach am aul von wiet auf komen. Hab jie mol aul jedocht, wuarom de Voda dän Sän ea sach, ea de Sän dän Voda sach? De Voda wia goanich drock met aule Sorten, dee huckt no am un kjikjt äwa de Hill, wan hee de Benjel doa wudd äwakomen. Dee wull dän Jung haben. De Voda sach dän Jung, ea de Jung dän Voda sach. Daut sajcht something. Un daut sajcht, daut ieeschte Dinkj, waut de Voda deed, däm beesad daut. Nu, daut sajcht, am jaumad daut äwa sienen Sän un rand doa han, aul ea dee dän Jung sach, ea de Jung haud kunt waut sajen, ea de Jung sorry säd, ea de Jung siene Wensch jesajcht haud, dan sajcht et, am jaumad daut un hee rand doa han, am entjäajen, foot am om un jeef am een Kuss. De Jung haud noch nuscht jesajcht. De Jung haud noch nich een Wuat kunt sajen von waut hee wull sajen, waut de Voda dän en siene Oarms haud un een Kuss jäwen deed. Daut es nich just. Daut es nich jerajcht. Un ekj weet nich, waut du doavon denkjst, oba that's not just. Daut kaust du nich rajchtfoadjen. Kaust. 'Cause dis Jung haud sikj waut aundret vedeent. Aus dee dän jenomen haft, dän huggen deed un kussen deed, dan sajcht et en Varsch 21: Dan säd de Sän to am: Voda, ekj hab jäajen die uk jäajen dän Himmel jesindicht, un sie daut nich mea wieet, dien Sän to heeten. Dee well et doa noch hieren sajen. Oba moakj jie, dee haft jlikj foadich met siene Wensch vetalen, because dee wull noch froagen, west mie aunnämen aus dien Oabeida, daut haud hee sikj väajenomen, poa Varschen trigj. Dee haft de Wensch noch nich foadich, dan brellt de Voda dän doamank. Ekj see die uk nich. Nu, kjikj, waut dee sajcht. Oba de Voda, see, horch bloos mol dise conversation. De Voda horcht nich mol en dän Sän. De Religion horcht emma no Sind. Dee horcht emma no een oajalichen Gott. Dee horcht emma no een Gott, waut doa woat rajcht schaufen. Oba dis Voda, dee horcht nich mol, wan de Jung jesajcht, waut hee fa Beeset jedonen. Un woo fein dee bekjanen well. Dee vetalt to siene Oabeida. Dee sajcht, horch, horch, waut et sajcht. Dee sajcht, oba de Voda säd to siene Kjnajchts: Dee Junges, wäa dis Jung nu well woaren, dee well, remember, dee well to de Hinjadäa sikj nenschlikjen, bie de Oabeida aum Desch setten, nich bie de Väadäa nenkomen, doa aun dän Papa Desch setten. To dee Junges, waut doa emma en de aundre Stow motten äten, to dee Junges sajcht de Voda nu soo dit. De Voda säd to siene Kjnajchts: Brinjt mol daut baste Kjleet häa, trakjt am daut aun, nämt siene Haunt un streept am een Rinkj opp, daut Rinkj wia een Famieljerinkj. Un brinjt am Schoo auntotrakjen. Nu moakj jie daut, daut de Voda, dee horcht nich no dän apology, waut dis Jung jäwen deed, oba dee sajcht bloos: Junges, rant mol schwind Dinja holen. Un dee motten dän Jung daut auntrakjen, dän Finjarinkj doa oppstreepen, because daut sent de Oabeida un dit es de Sän. See jie daut? De Jung, waut dee sest wull sennen, dee waut sest wull een Oabeida sennen, nich mea een Sän jenant woaren, dee woat nu royal behaundelt, soo aus wan daut dän Kjennich sien Sän es, 'cause de Oabeida motten am aules toodroagen un brinjen. Ekj wunda, waut wie wudden doonen. Un dan sajcht hee: Brinjt daut jemaste Kaulf häa, dan haben wie to siene Oabeida, un schlacht daut. Un dan well wie äten un froo sennen. Nu, ekj weet nich, wäa dise Famielje wia, oba ekj weet, daut wieren nich Mennoniten, aus wudden dee, daut wudd aundasch jedreit haben, nich? Dee haben eene Party, nu woat et losgonen. Varsch 24 sajcht: Wiels disa, mien Sän, wia doot un es toom Läwen jekomen. Hee wia veloaren un es jefungen worden. Un see fungen aun froo to sennen. Wan jie een poa Varsch wieda läsen, dan woa jie en, dee hauden daut Musikj soo lud, daut wia bat wiet, wiet, wiet opp de Stap to hieren. Jo, ekj weet nich, waut fa eene Kjlia dise Menschen wieren, oba daut wieren nich Dietsche. Un daut jeft jepartied, daut jeft jedaunst, dee freien sikj. Un soo, de Voda, dee nemt disen Jung nenn, dee nemt am doa no sien Desch. Nich doa, wua de Oabeida sent, oba wua de Papa, de Famielje sitten, ooda sullen sitten. Nu, ekj hab eene Froag fa die. Wuarom kjricht dis Jung nich, waut de Jung vedeent haud? Wuarom enne Städ Schacht kjrieen, soo aus dee haud vedeent, kjricht dee een Hug un een Kuss? Wuarom enne Städ de Schaund selfst droagen, waut dee sikj enjerieet haud, kjricht dee leewa een Rinkj un niee Kjleeda, niee Schoo, daut dee sikj nich schämen brukt, wan dee nenkjemt? Wuarom enne Städ sikj to de Hinjadäa nenschlikjen, dan kjemt dee to de väaschte Däa nen, wua de Nobasch daut aula sagen un wua dee aula sagen, daut de Voda wull. Wuarom? Wuarom? Un ekj well gaunz kort sajen, daut es goode Norecht, wiels somebody haud et fa dän betolt. Jemaunt deed waut, doonen aus waut siene Leew am driewen deed. Wiels Gott woat kjeenmol waut aundret doonen aus siene Leew loten met die oabeiden. Dis Voda haud sest nuscht en sien Bloot aus: Ekj mott dän leewen. Nu, ekj weet nich, waut daut to die deit, oba wan du die en de Schoo stelst von disen jungen Benjel, ekj weet nich, waut daut to die deit. Wan du die en de Schoo stelst von disen Sän ooda von de Dochta, wiels de Jeschicht es doa fa mie un fa die. Ekj hab väl, väl mol jehieet dit sajen, un ekj hab feine Prädjasch met jehieet dit sajen. Gott es een sea iernsta Gott. Un dee haft sea väl Krauft un dee haft sea väl Jewault. Un wan dee en sien Oaja haundlen deit, dan paust du bäta opp. Hast du mol dee Lien jehieet? Dan sajen dee mau rajcht soo dit, dee sajen, doa es eene Hal. Un de Hal woat schrakjlich sennen, nich bloos wäajen daut eene Hal es, oba wäajen Gott woat doa uk sennen met siene Rach un sien Oaja. Von wua kjrie wie daut? Dise Jeschicht selfst sajcht ons daut, woo mott ekj daut opp Dietsch sajen, de separation or de absence, de utenaunda sennen von dän Voda, daut es waut ons soo schrakjlich moakt. De gaunze Bibel von väaren bat hinjen. Weet jie, wuarom Himmel een Dach woat Himmel sennen? Wan daut sajcht, Gott woat siene Wonunk mank ons moaken, dee woat met ons toop sennen. Weet jie, wuarom daut em Goaden Eden nich scheen jinkj, aus de Mensch jesindicht haud? Dee wieren deeselwje Städ, dee hauden daut selwje Äten. Weet jie, wuarom daut doa domm jinkj? Because see wieren jetrant von Gott. Un daut es waut wie Sind nanen. Weet jie, waut daut Wuat Sind eefach meent? Daut meent Trennung von Gott. Un daut kaun Gott nich vedroagen, wan daut es nich fein fa ons. Wan du woascht Jesus missen, dan misst du dän Punkt von Läwen, wan du misst Gott. Un wan du Gott woascht missen, dan woascht du Leew missen, wan Gott es jemoakt von Leew. Du kaust die goanich rom. Un daut es, wäm wie spieejlen, daut es, wäa wie sent, daut es, doawäajen sajcht de Bibel, daut wan du un ekj wellen Gott siene Kjinja, soo aus Gott siene Kjinja läwen, dan, hab ekj daut mol jeläst, daut de Profeeten en daut Oole Testament kaust du aula en dit eene Dinkj toopfoten. Leew Gott, leew dän Näakjsten. Daut sent nich 600 un soo un soo väl Jeboten. Daut es toopjefot. Un daut es von waut Gott existieet. Nu, ekj säd aum Aunfank to junt waut, waut ekj wensch, jie wudden en Denkj hoolen. Un daut es dise Idee von, du kaust soo väl Bläda losrieten aus waut du west. Un du kaust de Goades voll Bloomen aufplekjen un du kaust soo foaken proowen aus waut du west. Dit moakt kjeen Unjascheet, aus Gott die leeft ooda nich. Nu, ekj woa een grootet Mul voll sajen, un ekj hop, jie woaren met jun Hoat hieren. Du kaust nuscht doonen, daut Gott die woat dolla ooda weinja jleichen aus waut du nu deist. Un wan du jleefst, du kaust, dan wies mie daut, oba du kaust nich. Wäajen Gott jleicht die nich doano aus waut du jedonen hast ooda nich. Gott jleicht die wäajen wäa hee es. Un dee haft sien Meenunk aul aufjemoakt aun die. Aul wiet, wiet, wiet ea dee de Welt moaken deed, dan haud hee die en sien Vestaunt, en sien Jedanken, en sien Hoat. Un dee jleicht die. Daut es wuarom dee eene perfekte Welt muak. Daut es wuarom dee, nodäm daut wie jesindicht hauden, eene Leesunk schaufen deed, daut es wuarom Jesus aum Kjriez stoawen deed. Dee haft sien Meenunk aufjemoakt aun die. Daut moakt kjeen Unjascheet, aus du daut woascht aunnämen ooda nich, fa Gott, because dee haft sien Meenunk aul aufjemoakt aun die. Du kaust soo väl Bläda von de Bloom losrieten aus du west. Du kaust soo väl Feinet doonen aus du west. Gott woat die jlikj, dee kaun die jlikj dolla jlikjen aus waut dee die jlikjt. Oba daut moakt een Unjascheet, aus du daut aunnemst ooda nich. Daut moakt een eewja Unjascheet fa die, aus du daut aunnemst ooda nich. Fa aule Eewichkjeit, oba uk fa daut Läwen. Un hia es wuarom. Wie woaren toopkomen toom truren un toom roaren un toom jachen un toom aule aundre Dinja, wan wie daut eene Dinkj nich vestonen kjennen. Oba wan wie daut mau eemol seenen, daut wie sent jeleeft, onen daut wie daut vedeent haben, daut wie sent onjerajcht behaundelt von Gott, wan hee ons haud sullt rajcht behaundlen, daut hee storf aum Kjriez fa die un fa mie, wan wie daut nich wieet wieren ooda nich vedeent hauden. Daut endat, woo wie woaren toopkomen. Daut endat, woo von Voda du woascht sennen opp dise Welt. Daut endat, woo von de Mame du woascht sennen. Daut endat, woo von Jehuarsom. Daut endat aules. Daut endat, woo wie woaren en de Kjoakj toopkomen. Daut endat, woo wie woaren Party haben, woo wie ons Musikj woat to hieren sennen. Wiels wie wieren doot un wie sent toom Läwen jekomen. Wiels du, wia jemaunt, wäa ons leewen deed, jenuach, daut wie nich wudden doa omkomen. Nu, ekj wudd jleichen, daut daut Worship Team wudd noppkomen. Un wäarent see nopp komen, wudd ekj wellen disen Varsch met junt läsen. Un kaun ekj junt een Favor froagen? Ea jie dän läsen, wudd ekj junt froagen, aus jie dit nich woaren soo läsen aus noch een Varsch. Aus jie dit nich woaren soo läsen aus, dit sajcht veleicht to irjentwäm. Ekj wudd actually jleichen, daut du dit wurscht soo läsen, aus wan Gott dit to die sajcht, because dit haft Gott fa die jeschräwen. Dit wieren Wieed fa die. Dit es, waut hee sajcht. Ekj bäd uk, daut jie met aule aundre Heilje toop muchten de Krauft kjanen lieren, wuaderch jie bejriepen kjennen, woo lang un breet, woo huach un deep Christus siene Leew es. Jie sellen Christus siene Leew kjanen lieren, dee jeit väl wieda, aus wie oppfoten ooda vestonen kjennen. Nu, wan du jleefst, daut du hast Jesus siene Leew erfoaren, dan denkj noch eemol. Dee jeit wieda, aus waut du die äwahaupt denkjen kaust, mau wan du aules jeläst hast. Dee jeit väl wieda. Soo daut jie vollends un gaunz haben muchten, waut Gott fa junt haft. Lot mie dit noch eemol soo läsen. Un du kaust diene Uagen toomoaken un du kaust diene Uagen op haben. Oba ekj wensch, du wurscht horchen, waut daut sajcht. Dee sajcht: Ekj bäd uk, daut jie met aule aundre Heilje toop muchten de Krauft kjanen lieren, wuaderch jie bejriepen kjennen, woo lang un breet, woo huach un deep Christus siene Leew es. Jie sellen Christus siene Leew kjanen lieren, un dee jeit väl wieda, aus jie oppfoten ooda vestonen kjennen, soo daut jie vollends un gaunz haben muchten, waut Gott fa junt haft. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.